Kpe ka yɛn kana ti mali bara. Nyini, a mini a ba maa, m mi ya yɛn niŋ shɛm ka ti be biɛh shɛli yɛn be ŋɔ maa. Suadiku mani n-duɣ o, di zuɣu n-yɛl a mi a yɛn bi lan bɔr a min o. Di zuɣu ka musulinsi ŋun yɛri ti ni paai nyɛla nambɔɣu ti doo. O viɛlim ni o yuli yi ti naagi to ka zaŋ wunti maa yu. Nama na, man pun yɛla ya alaafee ka m bol a. Lala zuɣu n-chɛ ka n kpɛɣ a paɣiba doli na, ka baŋ ni ninvuɣ yoli n-nyɛ a. Man tiba mi, to Naawuni ni bɔhi a bi mi ni m paɣa m-bala, m paɣa m-bala zuɣu ŋɔ a laɣimi zani tarigi maa. Nyin ŋun di yɛn mali paɣa ka wuchee naa kore be o ni, ka a booni a maŋ nama naa, a kala yuli ka booni a maŋ nama naa maa, bɛ yaɣi pini na. Mabia yi bɔri ma sɔŋsim, sɔŋ ma mi yaa ka n na ne. Sɔŋ ma mi mabia, sachɛli ni be miisim ni la. Ti gba bɛ binyɛr shɛŋa maa m bi zɔri li. Sista, a zaŋ ma mi ni a taɣi laɣiri. Ka bɔ n-nya? Di bi tu ni saha shɛli ti ni ʒiya ŋɔ maa, Suadiku na ka paɣa. Bia ŋɔ o yuli m-booni Deeshini. Suadiku bɔri o, waje o, ŋuna. Ka a kana ni a ti mali ma ansarisi bee wula? O ni pa bo o suhu ni bɔri so ti a maa ŋuna, maa n tooi bo ma paɣi. Yɛlimaŋli n ku tooi gbubi ya niriba ayi. Zuŋɔ yɛŋɔ zaa zaɣisiri ma mi, ka m bi mi ni kuni shɛli. A mi ba be o nyɛvili ni be, n yuri zooma n kɔŋ la laamba zaa. N Duuma ti kum di niŋda, nyinim mi binshɛɣu din ŋmani ti. M mini m bihi ŋɔ ti nyɛvili bela a nuu ni ti suhir a, n Duuma fam ti bahi.